Malawi Today. Mwaswera banji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM program ija imene timaicha nkhanga zaona amalawi nonse ndi udziwa makhala mukuyembekezera program ichamba ndifuna ndingopepesa chifukwa cha mavuto amene tinali nawo. Choncho ndikhulupirira amalawi nonse amene mmakonda nkhanga zaona mwamva kupepesa kwathu chigawo chino chakumadzulo. Program yanga ya nkhanga zaona ndofuna ndiyambe ndi kuthokoza pa Limpopo FM. Choyamba pamene ndifuna kuyamba program yanga ndifuna ndithokoze Mai Joyce Banda. Ndifuna kuthokoza kwambiri Mai Joyce Banda kunena kuti mai wathu muli chisanzo pakati pathu pamene mukupita kukapanga misonkhano yanu. Ndifuna ndithokoze kwambiri mlomo wanu sukukamba za munthu wina aliyense. Mlomo wanu mai ukungokamba za chitukuko chimene inu muzapasa Malawi. Mlomo wanu ukuyankhula zoyimirira amalawi mavuto amene alipo. Ndifuna tikuthokozeni kunena kuti Mai Joyce Banda ndinu mmodzi amene mukubwera poyera ndikuyankhula nkhani ija ya auditing. Ndifuna ndikuthokozeni choncho kumene muli inuko Mai Joyce Banda mumve mkati mwa mtima mwanu kunena kuti Limpopo FM komanso Comrade Ntanywa akuti zikomo kwambiri. Mai wanga mukapita misonkhano auzeni anthu zonna kuti inu mukalowa mboma muzapangira chani osachula za munthu chifukwa pali achinyamata ena akapita misonkhano mwawo akuchedwa ndi kumatuza ifa Malawi muziza ndiyang'ana ine tikabwera mboma laso pano kodi tikayang'ana iwo ndi amene azakhale president iyayi makambidwe amenewo achinyamata amene mukupanga kampeni kupangira Peter Mutharika. Don't come on the ground kunena kuti Peter Mutharika akazawina tiziza kuyang'ana ni inoyo. Ayi musati opyeze chifukwa ndikubweresanso chiopsezo china kuti kodi ndi kuti tikamvotera Peter Mutharika ndi kuti anthu azakhala ndi mphamvu. Tisapange choncho. Amalawi ambiri amalawi ochuluka ali ndi chikhulupiriro pa Peter Mutharika kuti ndi president yokhayo amene angathe kuchosa mavuto athu. Ndi president yokhayo ataenda ndi Mai Joyce Banda. Ndi president yokhayo ataenda ndi Atupere Muluzi. Ndi president yokhayo ataenda ndi Frank Mwenefumbo kapena Enoch Chihana. Ndi president yokhayo amene angathe kuatumikira amalawi. Choncho ndifuna chigawo chakumadzulo kuno ndikupempheni nonse amene mukupita misonkhano kukapanga makampeni amene mukupita kukayimirira chipani chija cha DPP. Yankhulani za Peter Mutharika azapanga chani akalowa mboma kapena DPP ikalowa mboma izapanga chani. Ngati ndinu ma MP ya DPP auzeni anthu akudera kwanu kunena kuti ine mukandisankha kukhala MP wakudera kwanu ndizakupangirani zakuti. Congratulations Maina Vicha. Congratulations Samia Suleiman. Congratulations
abenipiri. Congratulations amusowa. Congratulations mai watu kutyolo kukwawo kwa Peter Mutharika. Ndinene kuti congratulations. Ndikuchita congratulations anthu onse amene awina ku DPP. Ndikufunanso ndinene kuti ndikuthokoza kwambiri Maina Vicha mmene amakapanga iwo mpikisano wawo analola kuti amene akufuna abwere, kaya ine ndikaluza ndiluze, kaya ndikawina ndiwine. Taona Maina Vicha akuwina. Chimozimozi Samia Sulaimana analipereka bwalo kwa wina aliyense, ngakhale kunabwera anthu ena amene amagwiritsidwa ntchito ngati aganyu kuti akapikisane nawo, koma sizinaphuleso kanthu. Choncho ndifuna chikhaleso chisanzo kwa ma MP ena amene mukuziona ngati inuyo ndinu mashasha. Pangani zimene apanga anthu amene aonesa chisanzo chabwino. Ndikufuna ndipemphe kunena kuti kudera kwa Kingston tasiyana anthu apikisane, kusapezeke kusintha kwa ma areas. Mundimve inuyo akulu amene achikwanje, mundimve. Sindikudziwa Kingston munamufusira anakukanani ndi nchifukwa chake panabwera udani, I don't know. Ndiye ndifuna ndikupempheni achikwanje tasiyana anthu akumeneko apange mmene angapangire, wowina awine, woluza aluze. Chimozimozi kwa Gladys Ganda kunsanje, tiyeni musasinthe ma area akhale omwewo amene anthu akwadziwa. So ndikufuna ndinene amchacha pano kunena kuti amchacha mukapitiriza kupanga zolakwika, ifeso sitisiya kuyankhula zolakwika zanu. Chimozimozi madera onse amene kukuchitika za chinyengo sitisiya kuyankhula. Kumachinga South East talandiraso tenga kumeneko kunena kuti kuli za chinyengo angakhale zisankho sayimisidwa chifukwa chonoti kumeneku sikunali bwino. Amalawi tiyeni tipange zinthu za democracy, tilolerane aujeni ndi aujeni apikisane, wowina aoneke, tizipita chitsogolo. Wowina akawina agwirire ntchito limodzi ndi woluza chifukwa nonse mukuyendera limodzi. Pali mawu amene andigwira mtima amene kanali mtolankhani, let me say mtolankhani chifukwa amene amafusa timantenga ngati mtolankhani. Pali mtolankhani amene amafusa Maina Vicha, komanso mtolankhani amene amafusa amayi akwa Goliath. Mawu amene andikondweresa kwambiri, azimayi awiriwa anena kuti ngati mtsogoleri ukhala bwino ndi anthu ako amapitirira kukukonda. Ngati iweyo sukukhala bwino ndi anthu ako, ndipo ufuta kunena kuti anthu aja akakukonde. That's why mmadera mwina tikupeza zonoti ndiperekaso chisanzo kwa mchacha, anthu amchacha sakuwafuna. Ndi chifukwa chana chimwemwe chipungu athawa kumene amayimirira ndikubwera kuluchenza. Ayipisa kumeneko akufunanso akayipiseso kuluchenza. Musireni waipi kuluchenzako, inu bwererani kumene munali kuja. Osati ukayipisa ndikumathawa ndikumanena kuti ndipita ndikayimire kwakuti. Khalidwe ndilabwino. Ndifuna ndikuwuzeni nonse azisogoleri amene mufuna kukhala azisogoleri, kaya mufuna kukhala president wa dziko, kaya mufuna kukhala MP, kaya mufuna kukhala ndani. Ngati munthu ukhala ndi khalidwe labwino limaposa chuma. Khalidwe labwino limaposa chuma. Nchifukwa chake lero kuchipani kwa MCP anthu aba ndrama zochuluka, koma chifukwa cha khalidwe labwino zinthu sizikuyenda bwino. This is Comrade Ntanywa Parimpopo FM. Amalawi ine
program yanga ina iliyonse choyambirira ndofuna ndizinena nkhani ya auditing. Kodi azipani zotsutsa nkhani ya auditing muli nayo pati kauniuni ya mukaundula wa mavoti Malawi Electoral Commission. Nkhani imeneyi mukuyendesa bwani azipani zotsutsa amalawi kunjaku akuti akufuna inu mukapange kauniuni mukaonemo mkatimo kuti chimene akukaniza MCP cho ndi chani, chimene akukaniza MCP cho ndi chani. Amalawi akufuna chimene cho mukachione. Komanso chachiwiri amalawi akuti sakufuna kugwiritsa ntchito machine aja asthmatic. Ka wina akufuna wina sakufuna, koma amalawi sakufuna kugwiritsa ntchito machine asthmatic. Pamene ndikuyamba program yanga ya nkhanga zaona kapena ndikupitirira program yanga ya nkhanga zaona amalawi ku chipani chicha cha MCP maka ku dera licha la Dzenza ku constituency mkulu wina dzina lake Themba. Is it Themba chako Themba? Mkulu amene ndi mkulu wa Chinyamata ndene ndifuna ndibwere pano ndi malangizo. Athemba ndino Nyamata olimpikira amene mmafuna kuthandiza anthu anu, mmafuna kwachitira anthu anu zabwino, koma chifukwa cha azisogoleri ena kuderako kumeneko kuli honorable Machumbuze. Is it Machumbuze? Kuli honorable kumeneko Machimbuza komanso honorable Kafera. Anthu amene wasama kuonera nikukondwa. You need to be careful. Inu olemekezeka Athemba ndikucheni choncho kuti olemekezeka Athemba pakufunika kuti musamale. Amalawi ku MCP kuli nkhondo osali amasewera. Ndikatitu kuli nkhondo mundimve. Nkhani yanga imene ndikufuna ndibwere nayo pa Limpopo FM ndalama zokwana 5 biliyoni za msewu wa Chiweta Kalonga agawana Apanganyawa. Amalawi ndrama zokwana 500 biliyoni zimene zinachitidwa allocate msewu wopita ku Kalonga Chiweta. Ndrama zimene zija agawana azinyambita. Ndikuyankhula pano ena apenganazo misala. Amenewa ndi baba Steve Malondera apenga misala ndi ndrama zimene naonso atengako gawo lawo. Apezapo gawo lawo ku 500 biliyoni. Ndiye chifukwa chonoti apezako gawo lawo mutu wa usuku koka. Amalawi inde munthu umatha kupanga chibwezi, umatha kukhala ndi chibwezi, koma zibwezi mpaka 11 zibwezi mpaka 11 titakufunsani bamba Malondera zibwezi 11 mufuna mzipita nazo kuti South Africa. Zibwezi 11 ndipo zibwezi izo achita kuzigawa. Kuchigawo cha kumwera kuli zibwezi 3, kuchigawo cha pakati kuli zibwezi 6, chigawo cha kumpoto kuli zibwezi 2 plus mkazi wao 12. Chifukwa cha kuchuluka ndrama, chifukwa chonoti mitu sikugwira, a Steve Malondera apezeka kunyumba kwa chibwezi kwa Ivy Saka kumulanje kumene kuku atibulidwa anathawira pa window. Ndipo
Steve Malondera ndizomvesa chisoni ndrama zimene aba zanseuzi zina anapita nazo kuchibwezi okuba anabwera nyumba aba ndrama yokwana pafupifupi 100 miliyoni nyumba monso munali makreti amo wa 10 onse okubawo atenga nkumapita nawo. Limpopo FM ndi gawula litajwa. Amalawi ochuluka akuvutika akulira kukukuta mano chifukwa cha munthu mmodzi wina kungozikundikira chuma ndi kuchitenga mmalomo kuti anthu ena akukasiya mabizinesi awo ndibwe zakuyenda sakuyenda. Anthu akwansundwe mabizinesi awo ndibwe zakuyenda sakuyenda chifukwa choti munthu wina watenga ndrama zonse iye ndikuzitenga ndikuzikhalira. Ndiye ndikufuna ndinene kuti chifukwa cha chibwana chimene chikuchitikachi chifukwa imene ndi money laundering. Ife A4 Regions Organization komanso Limpopo FM tilemba kalata kupita ku World Bank komanso ku International Monetary Fund kuti atithandize akuluakulu tikamazisekerera zinthuzi anthu ena satengerapo phunziro. Ndikuyankhula pano Bambo Richard Chimwendo Banda agula ndege imene sinafike mziko. Bambo Richard Chimwendo agula ndege imene sinabwere mziko. Munthu amene mmamona masilipa suja atatenga njinga akapalasa. Kodolo akunena kuti mulungu amapasa olimpika. Kodi olimpika ndi Richard Chimwendo Banda ika kumalawi? Richard Chimwendo Banda agula ndege imene siku lina lililonse ikhala ikufika mdziko la Malawi. Ndrama zake azitenga kuti. On top of that, pogula ndege Richard Chimwendo, as I'm talking right now, Richard Chimwendo anatuma nyamatawo a Steve Malonderawa ndi nyamata wina kupita ku Zambia kumene Richard Chimwendo agula famu ya Malemu Levi Mwanawasa pa mtengo wa $500,000 imene pafupifupi tikasungunula ndikagwacha kathu kopanda mphamvuka ndrama ikuthamangira ku 3 billion kwacha akagula malo ku Zambia. Money laundering. Ndiye ndikuyankhula pano Richard Chimwendo ali busy kukangana ndi nzawo mkaka. Iwo akunena kuti akuthana ndi munthu wina aliyense amene anali wotchuka ku chipani cha Malawi Congress Party. Chikundidabwisa ndichonena kuti Richard Chimwendo munthu onena kuti ndi wakumwera koma wafika paja polimbana ndi eni nthaka. Ndiyankhula choncho kulimbana ndi eni nthaka Central Region. Iye kuchoka kwa Fumbo uku bambo ake ndikagula malo kumvera. Lero onse amene ali achewa original genuine ali pansi pa Richard Chimwendo Banda. Chipani chiyenda bwa ndi munthu mmodzi. Alipakalikiriki akuti akufuna azakhale president 2030. Azavote nda. Azavotere Richard Chimwendo kukhala president wa dziko ndi nda.
awo nkaka mwakhala nawo ku MCP ko agwira ntchito yotamandika kumeneko anachita build chipani cha Malawi Congress Party lero from nowhere Richard Chimwendo Banda athamangisa wina aliyense akuthamangisa wina aliyense ndizomvetsa chisoni kunena kuti ma primaries amene athera nkhondo dzulo ngani yake Richard Chimwendo Banda sanafune kunena kuti ankaka awine. Ankaka ndofuna ndikuwuzeni kunena kuti ino musalolere antanyi wa bwanji ndawi ife ndife ma activist tilibe kuti ukuti zinena zona zake ankaka ino musalole mupite pa ground akakumangeni mmaso nzanu yonso akamangidwe mmaso ndipo musalole kunena kuti ma area asinthidwe ma area amene analiko amene mukwaziwa inunso ndi amene munali general secretary asanabwera Richard Chimwendo ino ndi amene munali general secretary now mukudziwa kumene kuli malire ma center onse mukwadziwa onse abwere ma center akakhala omwewo akakumangeni kumaso munaona amayi na vicha anamanga kumaso tunga ndikuti mwina ambera munthu komayi uli mpikisano choncho akakumangeni kumaso ankaka nzanu yonso amange mmaso anthu asanke munthu amene akumfuna Richard Chimwendo Banda ndale izizi simpita nazo patali ndale izi simpita nazo patali chifukwa mukulimbana ndi eni nthaka chiyankhule choncho mukuyankhula ndi eni nthaka ndizomvetsa chisoni kwambiri anthu amene mwagwira nawo ntchito ku chipani cha MCP lero yafika nthawi yomagwirana pa khosi. Lowes Amalawi palibe kubwerera mbuyo tiye tipite chitsogolo chimene tamanga Amalawi chikhale chomwecho ndiye ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti pamwamba pa Richard Chimwendo Banda kukagula famu ku Zambia ya Malemu Mwanawasa pa mtengo wa 3 billion Richard Chimwendo omwewo apezeka sonena kuti agula ndege imene siku lina lililonse ibwere mdziko ndipo ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti the same Richard Chimwendo Banda ali ndi nyumba komanso ma properties okwana 363 ndiye ndifuna ndidziwe makobiri onsewa atenga kuti muzaka 5 ndifuna ndikufunseni inuyo Amalawi ino amene mukuti boma ndilo mweli lomangosangalala munthu mmodzi iyeyo azikuwuzani pa msonkhano boma ndilo mweli mukapita ku nyumba mwanu mpando unathyoka kalekale nyumba mwanu mukusowa dengu loyika ufa dengutu sitikunena chani dengu mulibe koma mukuchedwa ndi kuti boma ndilo mweli boma lake liti Amalawi tatieni zinthu zina zitizizoona siti kuifuna MCP yatito pesa koma zimene akupanga Richard Chimwendo Banda ndizoona nkaka analiona kuti munthu mukamukankhe mukamthamangise ku chipani ankaka waliso ndizofoka zawo alinzovuta zawo koma tuone mavuto amene wawo ndizoona Richard Chimwendo Banda azimthamangisa wina aliyense mu chipani. You are not the king, Richard Chimwendo Banda. Mudziwe zonoti ilipo tutsiku zonsezi zisata zisakusatani kukhala ndi anthu bwino
ndi chinthu chofunika mmoyo wa ife pamene tili pa dziko lapansi. Pamene tikukhala bwino ndi anthu ambiri azatikonda chifukwa cha makhalidwe athu. N'chifukwa chake Mashado MP ambiri amene akupita kukapikisana nawo kumadera kwawoko akukondedwa ndi anthu, koma chifukwa anthu ena akuchita impose kunena kuti ife tikufuna uyu. Ndifuna ndikulimbikitseni nonse amene mukupikisana koma nkumaluza mwauchitsiru moberedwa, pitani mukaime ngati independent. Ndicholinga chonena kuti chimene anafuna Mulungu chikachitike, choziswacho kuti uyu akuoneka wamphamvuyo asagawine. President a dziko la Malawi ukhala ngati mutu wawo sukugwira. President a dziko la Malawi ukhala ngati sukugwira, akuti akufuna atafukula maliro a Goodwill Gondo kuti akaimbe milandu. Ndikufunseni inuyo amene munabadwa kale, alipo maliro amene anafukulidwa ndikumakayimbidwa milandu? Tinene kuti nkhani za kuchikangawa zija pano zayamba kuabalalisa mutu a president achakwera. Palibe munthu amene anafukula maliro ndikumayimba milandu, ndipo sizizachitika. Pokapoka ngati munthu wowe uli mfiti ukhoza kupanga zimenezozo. Choncho maganizo amene munali nawo oti mukafukule maliro ndipo olo Amalawi kufunsako uyambire pati. Koma ngati ali Chilima ndi Munya. Propaganda imene anapanga MCP kumanena kuti mazibusa amene anapita kukaonana ndi Peter Mutharika si mazibusa amene anachoka ku sinodi ya Nkhoma. Amalawi zimene zija ndizonama. Mazibusa aja anachoka ku Nkhoma sinodi, ndipo anapita ukamona Peter ndi ukampempherera Peter. Amaona ngati kuti mazibusa azingopita ku State House koka, uku kumene kwaphweka ku State House olo anthu ali ndi tosalira atapita ku chimbuzi, tosalira tinasalira m'matako akulowa nawo ku State House. State House imene ntchito yake ndikupanga ziganizo za boma, dziko lingayende bwanji. Lero State House yangosanduka kongopita munthu ina. Sindikudziwa kunena kuti achakwera akazachoka ku State House sazapempha kunena kuti mwina kwa siku limodzi lokha akazachosedwa loweluka limodzi lokha azizagona ku State House. Chokha ngati ku State House akuona ngati afika kumwamba kwa Mulungu. State House lero kungopita wina aliyense, sikupasidwa ulemu. Akafuna kupanga zajiwe agamba kumaliza akale banja lako abali yawo ukapanda kumpempera kumakala ati kulimbana ndi gangata atenga ucheni mazibusa afeki ake ati mazibusa anali Nkhoma sinodi amene anapita kumeneko ndi MCP kupanga mapropaganda aliyayi, koma amene achesa anali mazibusa. Kodola atakhala mazibusa opempheresa m'misikaja si mbusa. Ngati mbusa weni amene anthu Amalawi amamkhulupirira zamukanika, olo mbusa wapansika ali ndi ufulu kupitanso kukakumana ndi Peter Mutharika ndi ukampempherera. Agangata tenganiso ni mazibusa ena mpite nawo kumeneko. Tikufuna mapemphero ochuluka.
ziko la kazi tena mapunda nifufuka kama nyingo zikazika usema kutawa ndayankhula kunena kuti zisankho za primaries zikuyeneka kuchitika mwabata ndi mtendere pasapezeke ena kusintha ma area kumene kusinthidwe ma area anthu aponyaso zisankho kumene koko anthu aponyaso zisankho pamene tikupita pa 16 September sitikufuna tiyende ni nyasi nde nonse amene muzira kuisa mzipani mwanumo tikupangani expose chifukwa sitikufuna chipani icho chipite ndi nyasi. Pomaliza apita Mutharika chonde zikusonyeza kuti pakati panu mukadalibe nditi zilombo tina ndi tina mukuyenereka kuonesesa mukuyenerera kuonesesa kunena kuti pamene tikupita kuchisankho mwayikonza nyumba yanu ya DPP sitikufuna tikakalowa pakakangotha 1 week tizambe kubandula tizambe kubangula kuti DPP mwakuti chonde ntchito imene itere pano tikalowa uko tifuna tione zitukuko tufuna chuma cha ziko chiyende bwino tufuna mitengo ya zinthu isike ndi zimene tikufuna ife Amalawi. Nchifukwa chake aliyense angoti Peter Mutharika koma ntchitoyi kuti muigwire siofunika kuigwira noka ntchitoyi ndiofunika kuti igwiridwe ndi anthu osiyanasiyana. Ndikateronso pa Limpopo FM munali ndine Comrade Tanyiwa ndi nkhani zochuluka tikumaneso mawa lino ulendo wakupaka moyo ndikuti congratulations my Joyce Banda misongano yonse imene mukupita ikutigwiratu mutu tiyeni akokena chinyamata umuyende nawo limodzi tiyeni yenda naye ni bakiri atupere muluzi yenda naye ni kuti mupite naye kwa apita Mutharika. Amalawi chimene akufuna ndi mgwirizano osati zoyima pandika za ma jokes.
the people have been complaining about the Electoral Commission to say that, the Commission is not allowing people to, political parties as stakeholders to go and audit the Commission. It's something which I don't understand, because it's talking about transparency. If you want to be transparent, be transparent. The issue of auditing was there in 2019. It happened. And I think people should be allowed to go and audit whatever, because the elections are about political